okay, the next following, dormir par terre une saison des pluies, which could be sleeping on the ground during the season, the rain season. Because when I wrote the second book, I was in the country land in South Korea, and it was a really great experience. When you want to write, just write, and nobody can call you, hey, want to go outside, drink a beer or something, or watch a hockey game, or eat poutine. I'm just giving you all the caricatural Québec stuff. So loin, okay. Si loin de chez moi pour comprendre qu'il ne peut y avoir autre demeure qu'en moi-même, qu'il n'y aura aucun chez nous tant aussi longtemps que mon propre crâne sera lui-même assiégé par la peur d'être ce que je suis. Aucun confort sans un corps meurtri pour s'y reposer, peu importe ce qu'il y a d'écrit sur mon passeport ou la légèreté plein la gueule avec laquelle un inconnu saxon se moque gentiment de mon accent de Frenchie. Hey, English is not your mother tongue, eh? Right. Dans un aéroport ou un autre, lorsqu'il lui dit d'où je suis, il me corrige en m'apprenant que le Québec fait partie du Canada. Hey, where come from? Québec. Ah, Canada! Non, Québec. Canada! Hey, Canada! Parce que I'm from Canada. Canada, c'est cool, I'm from Québec. Qu'on le veuille ou non, il y aura au grand jamais autre demeure qu'en moi-même. Là où de mes mains nues et patentées, jusqu'à m'en faire saigner les doigts, une cabane en bois de bouleau à l'abri des faits. C'est la mornifle du siècle lorsque vaque et hante en poète les centres-villes du monde. Un grand désespoir de visages inquiets et de cœurs serrés qui pompent tout le fiel du corps. Ces gens si pressés d'aller se faire poigner par l'autobus, le taxi, le métro ou l'avion 3 heures d'avance, de l'abattement mélangé à de l'impuissance, ça vous magane un homme. Encore une fois, verser des heures supplémentaires dans le réservoir, se faire du sang de cochon en sachant très bien qu'on travaille à se rendre vulnérable. Oh oui, ça vous amoche un homme à coups de savate, courir une vie entière à reculons sous la pluie battante. Ou lorsque la peur dans le thorax, sa traverse de justesse sans se faire massacrer une rue bondée de morts qui marchent. Tout pour ne pas être en retard. Comme si le temps appartenait à quelqu'un d'autre ou qu'un poème, ça pouvait attendre. Ne suis qu'un foreigner, un wake-up salam, qu'on ne respecte que pour ses grands yeux et sa peau plus pâle que celle des autres. Un dingue Canuck qu'on ridiculise parce qu'il balbutie dans un anglais tiré par les cheveux. Un gringo qu'on déteste sans le connaître parce qu'une partie de l'Amérique lui colle à la peau du cul comme une sangsue. Un trou de queue. Un trou de queue. Il y en a qui savent c'est quoi un trou de queue. Un trou de queue qu'on met quand même sur un piédestal parce qu'il est canadien. Un dieu lavé de tout remords, les fesses assises sur ses lauriers et rien d'autre. Une ethnie francophone, tout au plus, s'obstine sans raison valable à refuser le meilleur des mondes. Un poète qu'on ne prend pas au sérieux, parce qu'un poète, ça ne pourra jamais être pris au sérieux. C'est juste sensible, un poète. Et la sensibilité, c'est pas très raisonnable. Pas très viril non plus. Ne suis qu'un illustre inconnu, un faisceau de verre qui n'existe que pour être pauvre et humilié avec une médaille autour du cou. Être montré du doigt lorsqu'on cherche quelqu'un d'inutile. Il n'y a pas de fin joyeuse au fond du baril. Et à chaque souffle, tout comme toi, je crève un peu plus. Au sud du Bukhansan, in the south of Bukhansan, which is the main mountain in the center of Seoul, in South Korea.
Tous ces clichés que nous prenons de nous, un peu comme si nous craignions de nous oublier, ne sauront jamais me faire revivre le paysage enflammé de ton regard sur le point de me dire au revoir. Le temps passe tellement vite lorsqu'on est heureux que ça rend triste. Faible aussi, parce que le spectre terrible d'un autre départ nous épuise. Ça nous crisse à terre. Mais ça nous force aussi à promettre. Ça nous unit ailleurs. Pourtant, ces photos figées dans l'hier, lorsqu'il ne restera de nous qu'une mémoire et de l'espoir pour l'avenir, nous les regretterons jusqu'à nous écorcher les yeux. Tu le sais bien. Une fin d'après-midi, après t'avoir fait l'amour dans la pauvreté de ma cabane vide, tu dors sur mon plancher et je te trouve si délicate, l'aurore. Te voir là, couché en fœtus, au creux de mon inconfort, avec un filet de lumière sur tes cheveux d'ébène. Chaque fois, ça me prend aux tripes. Et beau crier, pleurer misère à qui veut l'entendre, pour un peu de blé, un peu de riz, n'importe quoi qui me permettrait de tenir jusqu'à demain, plus rien ne compte si ce n'est toi en train de roupiller sur tous mes poèmes, gribouillis, que tu n'iras jamais. It's my loathing style. OK. Pour l'amour, la raison me quittera pour de bon, t'arracherai de ton 20e étage, loin des uniformes banlieues et du morne des parcs immobiliers, loin des fenêtres qui donnent à voir des faces de lents suicides. Quelque part entre Montréal et Séoul, nous irons cueillir le fruit mûr de notre interminable attente. Te le promets sans même y croire, l'aurore. Aucune frontière ne nous empêchera de poursuivre le flux de nos baises. Pas même les barbelés rouillés de ton 38e parallèle ou la haie de cèdre de ma réserve de Frenchie. Nous nous enfuirons, voleurs, à la levée du jour vers des lieux qui n'ont plus lieu d'être. Et si nous nous perdons en cours de route sur la hanche d'une montagne, nous y boirons la vie, à même la source, jusqu'à nous saouler de vertige. Du Alassane aux Appalaches, à hauteur de nuages, nous nous reposerons enfin. Sur des tapis d'aloès, nous panserons nos plaies, comme des guerriers qui n'ont plus besoin d'armes.